Xwotzb'al li reek'ahom li wechpoyanamil. A'an naq laa'at taawotz li k'a'ru yook xk'ulb'al laawechpoyanamil ut taakuutu rix li k'a'ru nareek'a ut li naxk'a'uxla. Eb' li nake'sutq'i chaq sa'eb' li ab'l tenamit, a'aneb' qasqiitz'ineb' ajwi', a' yaal tana k'a'ut, a'b'an numtajenaq li sutq'iik yookeb' chaq wi' chik sa' li qatenamital. Jo'kan naq tentook tqajunaji li qeek'ahom rik'ineb', xk'ulb'aleb' ut xraab'aleb' wi' chik. Chiqajunilo wanko sa' xyanqeb' li nanke'letzok re li yajel coronavirus. Us ta chaljenaqat malaj ink'a' sa' ab'l tenamit, tentook naq chiqajunilo tqab'aanu xna'leb'il li kolok ib' ut re naq ink'a' chik tpuktasi rib' li yajel coronavirus. Jultikaq qe naq chiqajunilo naruuk nankoxtaw li yajel a'in. Jo'kan naq li jwal aajel ru a'an naq tqakol qib' chiru ut tqatenq'a qib' sa' qayanqil laa'o laj mayab' sa' xk'ab'a' li kawilal ut xyu'ameb' li tenamit. Jun esil naxtaqla xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal ut li puktasib'aal a'in.